Sultan ĉu jen ni vodie via dio kaj hodiaŭ mi iras al du eventoj. La unua evento estas Jutuba kunveno en la urbocentro kaj mi nur povas resti tie dum horo ĉar poste mi devas iri al Parramatta. Kaj mi iras tien ĉar okazos tie Surda muzika festivalo. Do kompreneble tio estas interesa ideo, muziko por surduloj. Kaj mi fakte iras tien ĉar Kiah estos tie kaj li kantos gestolingve dum la festivalo. Do mi certe volas vidi tion, ĉar laŭ mia scio, gestolingva kantado estas pli proksime al dancado, kaj mi scias entute ke li ne povas danci, do mi devas vidi tion. Do mi nun estas ĉe la Jutuba kunveno kaj nur estas du aliaj homoj ĉi tie, ĉar mi tiom fruas. Kaj ŝajnas ke mi devas foriri je la 12 kaj mi ne scias ĉu pli da homoj venos antaŭ tiam, do mi ne scias kion mi povas fari, do mi simple atendas. Do nun estas preskaŭ 30 minutoj post la 19, kiel vi povas vidi, kaj ankoraŭ nur estas du aliaj jutubistoj ĉi tie. Do mi devas forlasi ĉi tiun lokon post 30 minutoj kaj ŝajnas ke mi renkontis preskaŭ neniun hodiaŭ. Do estas granda perdo de mia tempo. Fek al jutubistoj, ili ĉiam estas malfruaj, ili ĉiuj estas aĉuloj kaj mi tute ne ŝatas ilin. Bone, ni havas novan ideon. Ni volas meti ĉiujn jutubistojn en tiun. Kaj ni devas pagi $5 kaj mi pensas ke ni havas 12 homojn ĉi tie. Ni devas trovi ĝin. Mi nun estas ĉe la stacidomo kaj baldaŭ mi devas kapti trajnon al Parramatta. Kaj mi devas forlasi la Jutuban kunvenon eble 20 minutoj antaŭ ol ĉiuj aliaj alvenis. Do kiam mi forlasis estis eble 12 homoj tie, sed mi scias ke poste venis multe pli da homoj, ĉar ili komencis telefoni kaj diri: "Oh, ni estos tie baldaŭ kaj tiel plu kaj tiel plu." Do nun mi iras al Parramatta kaj hodiaŭ estas tiel varmege ĉi tie en Sidnejo. Mi ŝvitas tiom multe, do mi devas aĉeti trinkaĵon por iomete malvarmigi min. Ĉar li ne sciis kiel konekti la sonon, do li ne havis muzikon. Mi pensas ke ĝi devas ne havi muzikon. Ne, ĝi devas havi muzikon. Kiel mi dancu se mi ne havas muzikon? Do li fikis la ĉion. Tio estas ege muziko. Kiam mi spektis ĝin, mi pensas: "Ho ve, la suda komuno estas tiel interesa. Ili povas danci sen muziko kaj tio." Ne, mi ne povas. Tio ĝi estas feko. Do vi ĵus vidis la unuan gestolingvan kanton aŭ dancon en la tuta mondo sen muziko. Ni estas la plej famaj surda nun. Jen estas la plej fama por surda muzikgrupo en la tuto de Aŭstralio. Oh, bone. Jen kion mi vidas.
Yeah. Estas fakte estas ege interesa. Multaj virinoj montris al mi siajn mamojn. Kaj Richard ne montris tion, ĉar lia kompanio ne havas decon Jutuban kanalo, sed Yes, kompreneble. Kaj fakte vi sendis min al malĝusta loko. Vi diris ke ĝi estas apud rivers teatro. Kaj tio estas multe for. La stacidomo estas tie. Do nun estas preskaŭ la fino de la Surda Lingva Festivalo. Estas ege interese entute estas eble. Vincent homoj ĉi tie kaj nun mia amikaĉo Kiah venas ĉi tie. Via virino estas tie sub la benko. Kaj jes, sed mi ne scias kion feke li diras. Ion en la gestolingvo mi supozas. Kaj kion fakte ni nun faras? Ĉu vi fakte fek al vi do hodiaŭ? Vi debutis por la unua fojo via muzikistado, mi forgesis la nomon por ĝi. Kion vi pensas pri via unua debuto de via unua kanto? Nu, ĝi estis iomete fikita, ĉar mi ne havis sonon, ĉar mi forgesis kiel konekti la sonilon. Fakte al la parolilon, do oni povis aŭdi absolute nenion. Sed mi pretendis gitari kaj mi gestolingve kantis sen sono, do mi ne vere povis kanti, ĉar mi ne povis aŭdi la muzikon, do ĉio estis absolute en fekon. Do venontfoje, kion vi farus por plibonigi la situacion? Do baldaŭ ni fakte iros al la loka registaro kaj kandidatiĝos por licenco, por ke ni povu muzikumi kun niaj ĉapeloj sur la strato kaj ni gajnu monon. Do vi monon ni estos riĉegaj kaj ni du, nia muzikgrupo, ni havos po dek koramikinoj kaj ni estos milionuloj. Bone, kaj kio estos la nomo de via fama muzikistaro, por ke la tuta mondo povas scii? Velado en la kosmo. Bone, do laŭ tio kion vi ĵus diris, mi malamas someron. Pardonu, kion vi diris? Vi ĵus detruis la tutan intervuon. Silentiĝu. Do, laŭ tio kion vi ĵus diris al mi, en la veronta jaro vi estos tiel fama ke vi aperos en la televido, ne per la radio, mi supozas, ĉar mi ne scias. Sed kion vi faros, ĉar vi jam parolos al li pri la aferojn kiujn li plibonigos, kion vi plibonigos? Do, venontjare li kace konektos la sonon kaj venontjare mi ĵonglos pli lerte kaj kun fajro eble. Kun fajro? Ja. Bonege, mi certe idos al tiu evento. Mi nun estas ĉe drinkejo post la Surda Festivalo kaj kiel vi povas vidi, unu el la surdulinoj estas tre energiplena. Do nun estas la sesa vespere kaj mi ĵus finis ĉe la drinkejo kun la aliaj suduloj kaj mi devas iri hejmen, ĉar mi nun estas en Parramatta kaj mia hejmo estas eble du horojn
for de ĉi tie per trajno, do mi ne volas tiom malfrue enlitiĝi ĉi-nokte, do mi iras hejmen. Do mi ĵus alvenis ĉe Rockdale kaj nun mi iras hejmen kaj mi simple volas diri se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo kaj se vi ne estos tie mi trovos vin kaj mi dancigos vin kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tiuj estas Alexander Tollefsen, Colt Arm, Robert Nielsen, Jzknuckles, Figueroa, Lupe, Tommy Linsley, Shayne Powell, Sarah SC kaj Slava, Shklyaev. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.